Io, ecco, a
matila kita kalau kita mai chunga yo iya tahu kore peke upanga watap ko kaya mingwan kaya tamo mato sa ngamari kuma tu at mingwan yang kai ke lava mai sai ka pure ma pe ma lo ka ko kor sa mo pe upanga watap ko so mai kamo ha tu teu ma o akoni ko wi amanasi to tu ati muan mai pai ki fatongia ya leo ke ke lava rede kai lere mai ki ko kalama ko ni hospital fo ki ati la hospital mai fatongia to e ka ko mautong pe ko sia si teila en kasini aya ya familia tolo o ko ya kau nam ki ko ngata vo ko ni ya ko korte ki a natas de ka ho ko te mo o wa ko ni malo Hello everyone, I'm just going to speak in English. So it's my honour to be up here representing my group, Avondale Henderson, on behalf of all of our youth members. Unfortunately we couldn't be here, all of us here together, but those of us out here do send their thoughts. But I'm very glad that we're all up here, and I'm up here representing us, so thank you. So, I'm going to read a memory verse. Arovepe, Pahetolu Vesni Mamoyono, Sarate, Yakakoto, Oloto, Olopa, Yakakoto, Ikakao, Yatia, Ikaharakoto, Patonton, Eya, viva a tofoni ke ngatavo ko nya ndosoni madila atapu te pie ba Potato boni ko ka wai ma ko wate kaya ke pa fonga ki kai ka mai fi ke fi ka e ta ho ka tu ki na saleti ka ki mai tu moi a LSI pe miwa pe ma me panga tahamano wangiau o lu mari ko ni wa ya ki pungatavo a saleti mo fa nga mari ya kahiri ko ya ka puni ta ka to nga fa ye va he nga ta ka to nga tu mo
kore ki Nazareti mahu I toko ua pe, I totoro ui ki lau mai kaini I o kaungalam kawai miske tai ki kai pānga. Palava mai a malreua pe a mei he whawhi o lako ni mafu. Maari, pakasi mai a malreua. Ko le ake o kupanga te ngahi whaitapu. Ko tō pe ko ka mataaki e tau katoa no e wakoni. Ka ataake o whakahoko ato e misnale koe a kulupi masaleti. Ko e kulupi koe ni mau toko tōlu pe. Ko au I ne ni bea ka whaseina ni kua. Ko koe ki silava ma whaseina. Au ma toi toko ua. Whawhetai ki heiki. He tauhi me ofa, o whai mau pepa e mau kulupu, koe kulupu masaleti. Ka whetai atu sisu, koe mea koto a pena ke kutungu. Mo teo mai, oi ni koa ki koto. He ahoni, ma au, koe koto a pena ki mani ma au. Te maa, koe tauni na mau kore ange ki he, whai whekai puna tangavo. Ke to'o e mahi moa mo mene hala me he pona talavou he ta'u. Ka koe tari e whewhekau nei whai mai ka maua. Koe haku mo maa. Koe mea pe ua e to'o ai homo hi moa. Koe le sisita moa hata. Pe ko homo mate. Ko whepe mea e ua hala. Toi ai me le hala. Ala ko mate. Ala ko mate me le sisita. Ai he. Whawhetai e mea kotoa pena. Ma whamalo atu ki he whawhekau pule mahenga tangata pu mo e wā. Hene hao tu whakataha mo ki mautolu he ahon. Puho tautu mai koe whakaloto lahi a ka mautolu. Pe he whoke kotoa e ka whawhekau. Kotoa kau tiko ni mo siasi kotoa. Malo apito no mo o wha mo ilo. Mo tu whakataha mo ki mautolu. Malo atu whoki ki he mau whaiwhekau e mau wahenga. Matini mano, malo apito ho tu tawhaaki. Mo pōpau mai ka maua. No mo whai ke he ka malo apito ho e ka takla. Ke mau, koe mau wistare e laupe ma ki ves lauloto. Koe ves lauloto koe ni tahe ka ves lauloto. No tahe he utapu. Ka koe pēsi ane whai ake ma whenga he ahoni. Koe Filipai wahe wha vesta hatolu. Te teo la. Filipai wahe wha vesta hatolu. O ko ma whea e mea kotoa pe. Ia te ia ne whakau ka osi ake ma misnale. E ma whoihi. Kai tuku peta. Tineni ko koe hane hiwa. Ne loto ke ne hiwa. Ka oni. Malo. Maka koni